Ministériu Planeamentu no Investimentu Estratéjiku, liuhusi Sekretariadu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, realiza serimónia despedida ho bolseiru méritu hamutuk 92, ne'ebé sei bá hasai estudu iha Portugal, Brazil, Indonézia, Malázia no Tailándia. Serimónia despedida ne'e hala'o iha salaun Delta Nova, sesta-feira, loron 13 fulan Setembru tinan ne'e. Sekretáriu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, FDCA, Júlio Aparício haktuir, prosesu rekrutamentu ba bolseiru sira-ne'e komesa kedas iha fulan Marsu, no ohin mak rezultadu finál no ao mesmo tempo halo mós serimónia despedida ba kandidatu bolsa méritu sira-ne'e. Iha programa nonu governu nian, fó prioridade liu ba iha área saúde, enjeñaria, direitu, turizmu no edukasaun. No bolsa méritu ne'e bá liu iha universidade privadu sira, liuliu ba dosente hamutuk 24 ne'ebé sei bá hala'o estudu iha Portugal ho Brazil. Enkuantu, iha área saúde estudante lisensiatura hamutuk 16, sira sei bá iha Indonézia, no na'in 10 bá iha Tailándia, sira hasai estudu mestradu iha área turizmu nian, no bá iha Malázia, kandidatu lisensiatura sira iha área enjeñaria petróleu no siénsia kompúter iha fiber óptik nian. Prosesu rekrutamentu ne'e ami hahú dezde fulan Marsu até to'o rezultadu, maka ohin loron ita halo despedida. Bazeia ba nonu governu nia programa katak iha programa prioridade maka área saúde, enjeñaria, direitu, turizmu no edukasaun. Tanba ne'e maka ita-nia dosente sira husi universidade privadu, UNTL la tama tanba UNTL ne'e universidade estatál nian. Entaun, ami fó bolsu ba universidade privadu sira, ba dosente sira hamutuk 24, ne'ebé sira-ne'e prioridade ba iha Portugal no Brazil. Depois, ba área saúde, ita iha ita-nia estudante sira ba anestésia, ne'e hamutuk 16, sira sei ba eskola iha Poltekkes Jogja. Depois, na'in 10 ne'e ba turizmu, área turizmu, ne'e ba mestradu, ba iha Tailándia. Tanba ida-ne'e ita atu prepara ba Politeknik Turizmu nian iha Lospalos. Tanba ne'e mak ita komesa agora, ita haruka ona ita-nia dosente sira-ne'e preparasaun. Ita haruka sira ne'ebé hakotu sira-nia estudu lisensiatura iha área ekonomia, kontabilidade no turizmu. Entaun, ami rekruta sira ba iha Tailándia ne'e na'in 10. Ba iha Malázia ne'e iha área enjeñaria, ba petróleu, no mós computer science, no mós cyber security. Ida-ne'e ba iha Malázia, kontabilidade, mós ba iha mestradu, ne'e ba iha mestradu. Depois, ba iha Brazil, ne'e sira ne'ebé edukasaun ninian, ne'e profesór sira hanesan ohin ha'u dehan, ne'e ami koloka sira ba iha Brazil. Maibé ba dosente hotu-hotu ne'e tenke ba iha Brazil no Portugal, no mós iha área direitu, ne'e tenke ba iha Portugal. Ne'ebé área direitu hotu-hotu ne'e iha Portugal. Katak ohin ne'e sira hamutuk 92, ne'ebé ami rekruta ba área prioridade hanesan ohin ha'u temi ona. Sira-ne'e maka ami koloka tantu ba lisensiatura, mestradu no doutoradu. Enkuantu reprezentante inan-aman bolseiru, Rosalina Mendonça konsidera oportunidade ida-ne'e valoriza tebes ba sira-nia oan, nune'e husu ba bolseiru sira tenke aproveita ho didi'ak oportunidade ida-ne'e, tanba joven barak mak esforsu, maibé la dau konsege. E queria dizer também aos bolseiros que esta é uma oportunidade valiosa, porque é oferecida e facilitada pelo governo. Portanto, têm de aproveitá-lo ao máximo que puderem. Existem muitos jovens inteligentes neste país, mas não são oportunos como vocês. Não se esqueçam de estudar, de se esforçar, de se manter em disciplinas e de rezar. Vocês são orgulhos da família. Vocês são orgulho e esperança da nação, serão motivos para os jovens que sonham andar nos vossos sapatos. Portanto, não traiam a confiança que a nação e a família vos é dada. Recebam e sintam como uma enorme responsabilidade. Estar longe da casa e da família não é fácil, mas valerá a pena o sacrifício. Vão encontrar-se com cultura e línguas diferentes, comidas, estilos de vida e clima distintos. Mas acredito na imunidade dos timorenses, são fortes, adaptam facilmente. Cuidam-se e mantenham-se aos físicos e mentalmente. É o único favor que nós, os vossos pais, lhes pedimos. Se estiverem saudáveis, estamos sem preocupação aqui. Por último, não esqueçam de fazer oração antes de iniciar qualquer atividade. Nós também só podemos vos ajudar através da oração e rezemos para a vossa saúde e sucesso no estudo. Que tenham uma boa viagem. Desejo-vos bom estudo e boa sorte. E voltem para casa salvos e sanos. Muito obrigada. Nune'e mós bolseiru méritu Malázia, Willy Christian Lai, sente orgullu tanba bele hetan oportunidade hodi kontinua ninia estudu iha rai-liur, liuliu iha Malázia. Pesoalmente, hanesan estudante timoroan, ao mesmo tempo hanesan sidadaun Timor, sente orgullu no onra boot bele hetan oportunidade hodi kontinua estudu iha rai-liur, partikularmente iha nasaun Malázia. No ida-ne'e hanesan esperansa boot husi povu, tanba ida-ne'e bolsa estudu ne'ebé oferese husi Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu. No atu dehan buat ida katak, ami sei esforsu ida ne'ebé mellór ba futuru Timor ida ne'ebé mellór iha futuru. Nune'e ami sei garante katak, wainhira ami bá estudu iha rai-liur, ami sei aproveita tempu di'ak, no konklui ami-nia estudu tuir nia limite tempu ne'ebé iha, no ami sei kontribui ida ne'ebé mellór ba futuru husi rai doben ida-ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.